Kak Sena dan Ate Jaya. Jadi sekarang kita mau unboxing Blembox. Blemboxnya apa itu, Cie? HP banget. Iya. Kebalik. Capybara. Kita juga bisa koleksi. Guys, koleksinya. Di depannya ada cupcake. Apakah ini yang secret? Aku tak tahu, tapi ini udah ada aku. Oke, lihat ya. Ada pilihannya. Ada secret, ada roti, ada yang di dalam box, ada yang pizza, ada yang cupcake, ada yang roti lagi, dan ada yang donat. Dia mau dapat yang mana ya? Ayo Jet, tunjukin. Pizza. Mau pizza sama yang secret. Secret, oke. Aku pengen banget dapet yang secret, donat, dan cupcake. Mau tiga. Ayo, yuk. Kita buka. Nih aku udah bawa gunting. Ini gunting aku ya buat anak-anak. Tepuk-tepuk ini gitu. Susah banget soalnya guys kalau pakai tangan. Kalian tinggal buka ya. Aku ngontennya sendiri ya guys. Soalnya papa mama aku lagi mau itu ke undangan. Soalnya di depan ada undangan. Ini kita bukain punya aja ya. Nih ya. Lagunya asik banget guys. Ya undangannya. Lagu kesukaan aku. Aku juga suka. Bukan jalan-jalan yang naik sepatu roda itu ya, bukan. Masa kondangan itu lagunya ya? Udah siap belum? Jalan-jalan dengan sepatu rodaku kiri kanan. Ikuti irama lagu. Baca. Ya guys, punya dia. Oke, kita buka. Makan duluan. Ada apa secret? Kamu juga. Gak boleh diintip pas kita buka ini. Ayo Pram, 3, 2, 1. Aku dapat apa? Betul, ada mana? Ih, dia dapat donat. Aku dapat roti. Ya. Lucu. Dikirain ada secret. Tapi lucu sih, aku suka. Tuh. Coba, ada mau coba. Kakak mau coba punya aja ya guys. Donat. Ya aku mau banget. Kamu udah boleh? Ini enggak. Liatin, nih ini punya aku. Ini bisa jengking Jadi tuh Blemboxnya enggak kayak yang Blembox yang seperti biasa. Ada apa itu teh? Ada yang kayak apa teh? Yang kayak Blembox biasa. Nih, ini juga bisa digantungin di tas. Ntar lepas loh Je. Nih, tunjukin Je. Sabar. Wih. Dikirain aku dapet secret. Soalnya katanya orang-orang tuh kalau yang berat dan suaranya kencang itu dapet secret. Tapi tapi ini ditulisannya Capybara. Nih Capybara. Dan ada bintangnya. Kayaknya yang secret deh. Tapi yang secret yang ini. Yang ini nih guys. Soalnya gak dilihatin. Aku dapetnya yang ini nih. Surreal Wow. Kalian bisa lihat gak sih? Burem ya. Dia dapat yang mana nih? Dia dapat yang donut. Pasti kan bilang kalau mau dapat yang cake sama yang donat. Apaan? Pizza. Udah, pizza sama yang di dalam box. Sama kalian juga mau donat. Kamu kan ada 3. Kakak 3, kamu udah 3 secret. Pizza sama di dalam box. Oke ya guys. Sekian, terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Bye bye.